Saapsitko teat? Joo. Ketä? Minä olette siinä napsi. Selver, siin samas minu taga on kassad ja nendes kassades raha ja amsik on nagu täpselt projekteeritud selliseks, et inimene paneb ta korvi ja siin samas kassas maksab selle amsiku eest raha ära. Üks see on nüüd amsik. Vaadake seda lihaletti ja vaadake seda. Nüüd vaadake jälle seda lihaletti ja nüüd vaadake jälle seda. Amsik on perfektne. Ta on tehtud täpselt selliseks, et ta siia samasse olukorda töötaks, et inimene võtaks tema 1, 2, 3. Amsiku me tegime valmis nagu ühe hooga. Tegime valmis selle kuju, kogu reklaamistrateegia, pakendikujundused, veebi, kõik asjad, bännerist, järgid, värgid, kogu jama. Kõik töötasime välja ühe pauguga. Vent on nagu väga happy selle asjaga. Kõige suurema panuse andis meie endine siit kahjuks juba läinud Janar. Kurat, mis ta perekonna nimi? Minu mõnest on ta seni ajani poes kõige lapsesõbralikumalt välja nägev pakend. Ei ole kuulnud, et keegi oleks nutma hakanud. Heili Aavik, vabandage! Ampsik on niivõrd teissugune toode. Kuidas te selle peale tulite? Ei no, mis mõttes, kuidas me tulime? Me teemegi teistmoodi tööda. Aga palju see kliendile maksma läks? No, sellel küll on mingit taht. Tervist! Mis küsimused? Ampsiku loo kohta. Priit, kuidas sündis Ampsiku tunnusmeloodia? Muusika tegemine, see on imelihtne.